Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, taufik, nikmat dan hidayahnya kepada kita semua. Di antaranya nikmat iman dan Islam, nikmat umur, kesehatan, kesempatan, sehingga kita bersama-sama dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini. Bersama-sama kita bersolawat, mengagungkan, membesarkan, memuliakan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kehadiran kita ini tidaklah kita beranjak di tempat ini melainkan Allah sudah mengampuni dosa dan kesalahan kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, jiran tetangga kita dan seluruh kaum muslimin dan muslimat baik yang masih hidup maupun yang telah wafat. Dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat permintaan kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan Allah hidupkan kita dalam keadaan beriman, wafat dalam keadaan beriman, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Allah masukkan kita semua di dalam surganya bersama Rasulullah tanpa hisab. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam semoga senantiasa selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, sahabat-sahabatnya, para pengikutnya kelangkah beliau, para umatnya ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu, para jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adapun tema kita pada malam hari ini adalah tentang keutamaan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya senantiasa, fi'il mudhari tufidud dawam wal istimrar, artinya senantiasa Allah dan para malaikatnya itu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah mengajak, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wasallimu taslima, mari bersalawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba hebatnya junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mewajibkan salat, Allah kada salat. Allah mewajibkan puasa kepada umat, kepada hambanya, Allah kada puasa. Allah mewajibkan haji bagi orang yang mampu, Allah kada berhaji. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan, Allah dan para malaikatnya memerintahkan untuk bersalawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad, maka Allah Ta'ala sendiri nang mempelopori, Allah Ta'ala sendiri nang mauluakan bersalawat dengan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada apa ini Nabi Muhammad ini makhluk yang luar biasa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada malam hari ini pian-pian berataan termasuk orang-orang nang bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengamalkan daripada Al-Qur'anul Karim tersebut di atas tadi. Kemudian daripada itu, salawat yang kita baca ini adalah amalan untung. Misalnya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad misalnya. Itu amalan untung, gawian untung. Maka ujar Rasulullah, barang siapa bersalawat 1000 kali sehari, maka tidak akan meninggal ia daripada dunia ini melainkan sudah melihat wadahnya dalam surga. Allah berikan kabar gembira bahwasanya wadahnya kena di dalam surga berkat inya mengamalkan salawat minimal 1000 sekali, 1000 sehari. Apalagi sampai 10.000, apalagi kada sing lupaan lagi bersalawat kepada Rasulullah, maginnya tambahnya keutamaan-keutamaan yang luar biasa. Begitu mendengar fadilat salawat luar biasa, lalu ampih sembahyang ampih, puasa ampih, berzakat ampih, bersedekah ampih, karena menganggap salawat yang paling hebat. Oh kada, salawat itu amalan untung. Jargon sompol, amalan mulut untung kita bersalawat lawan Nabi. Nah, jangan dikalahkan nang wajib. Salawat ini ujar Imam Syafi'i wajib pada 5 waktu ketika tahiyat akhir.
Jadi Imam Syafi'i itu wajib 5 kali kita membaca salawat pada tahiyat akhir, wajib hukumnya. Ujar Imam Malik, ujar Imam Hanafi dan Imam Hanafi dan Imam Ahmad bin Hambal, nah itu wajib bila hendak berduduk sekali wajib membaca salawatnya itu. Jadi bila nyokan membaca itu berdosa itu. Nah, jadi salawat itu bagus diamalkan. Dan salawat yang kita baca ini, salawat yang kita baca nang manakah salawat yang kita baca itu adalah menempati guru, murabbi, mursyid. Artinya membimbing rohani kita menuju Allah Subhanahu wa taala. Amun kadada bisi guru, murabbi, mursyid cukup salawat. Karena guru, murabbi, mursyid itu ujar guru tadi ngalih wah ini dicari. Imma ngalih dicari, wa imma ada gurunya kita ngalih maumpati adab lawan sidin. Ngalih kita. Jadi kalau kada menemukan guru, murabbi, mursyid, maka salawat itu bisa mengantarkan kita untuk kepada Allah, wasil kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat tadi. Lalu bolehlah tambahan yang lain, ujar guru, bisa Al-Qur'an, dibaca juga Al-Qur'an. Makanya guru itu sebelum wafat sudah sidin mencetak apa namanya Al-Qur'an, sudah imdad, sudah dalail, sudah. Nah, dalail itu pun adalah bentuk salawat juga, burdah salawat juga kalau. Nah. Jadi jangan sampai kita meninggalkan bersalawat. Setelah itu, amun ada waktu kita membaca pagi dan sore itu wirdul latif. Wirdul latif. Karena ujar guru wirdul latif itu bagaikan setir mobil toh. Amunnya kada bersetir kayak apa kita? Jadi wirdul latif yang kita baca pagi sore itu adalah bagaikan setir yang menyetir kehidupan kita yang tadinya kada baik menjadi baik, nang tadinya kada bagus menjadi bagus sebab mengamalkan wirdul latif. Itu sudah nasihat-nasihat para wali-wali itu supaya kita jangan sampai meninggalkan wirdul latif. Jangan sampai meninggalkan membaca Al-Quran, membaca sholawat, membaca wirdul latif. Cukup untuk mensetir diri kita itu tadi. Ada sebab-sebab disusunnya kitab Dalil Akhirat. Itu kan salawat luar biasa. Kitab Dalil Akhirat itu disusun oleh Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli. Nah, ada kisah menarik dari penulisan kitab tersebut. Suatu hari Syekh Sulaiman Al-Jazuli ini melakukan perjalanan menuju Haramain. Di tengah perjalanan di padang pasir tibalah waktu sholat zuhur. Al-Imam Syekh Sulaiman Al-Jazuli singgah di satu perkampungan Badui. Lalu di sana beliau melihat sebuah sumur besar hendak baudo nih sampai waktu zuhur. Namun tak ditemukan timba, ya kita ember gasan apa mengambil air dalam sumur tadi. Mondar mandir Imam Sulaiman Al-Jazuli mencari timba untuk mengambil air untuk berwudu. Namun kada bertemuan lawan timba tadi. Lalu kemudian tiba-tiba ada anak kecil mendatangi menghampiri sidin. Ujar anak kecil ini batakon, wahai tuan Syekh, nang mulia, nang agung, pian cari apa? Ujar Syekh Sulaiman Al-Jazuli, aku hendak mencari timba, ember halus untuk mengambil air dalam sumur ini. Jauh mana di bawah? Perlu timba. Di mana timba itu? Ujar Imam Sulaiman Al-Jazuli.
Lalu si anak kecil mendekat ke sumur. Kada papandir kada kakanak tadi mendekat ke sumur. Lalu si kakanak tadi membisikkan sesuatu ke dalam sumur. Nang kada ada timba tadi, apakah dibacainya? Tapi pastinya salawat. Tiba-tiba air sumur itu meluap ke atas. Banyu sumur tadi naik ke atas meluap. Lalu kemudian Imam Sulaiman Al-Jazuli terkagum-kagum melihat keadaan keajaiban itu. Lalu Imam Sulaiman Al-Jazuli bertanya, "Wahai anak kecil, apa amalan ikam sampai menduduki martabat nang tinggi ini kawa meniup banyu sumur nang di bawah lalu meluap naik?" Lalu anak kecil tadi menjawab, yaitu ulun memperbanyak membaca salawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar kakanak tadi, ulun amalan itu aja memperbanyak salawat kepada orang nang apabila ia, maksudnya Nabi Muhammad berjalan di padang belantara, itu binatang-binatang buas akan mengibas-ngibaskan ekornya menjadi jinak. Nah, jadi salawat itu supaya penjinak juga ternyata. Nah, begitu mendengar jawaban daripada anak kecil tadi, Imam Sulaiman Al-Jazuli tadi lantas banazar untuk menyusun sebuah kitab yang membahas tentang salawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kaya itu jadi aku kan hendak lagi melapas salawat. Ujar Syekh Sulaiman Al-Jazuli. Begitu pula Syekh Muhammad Al-Busiri Saibul Burdah. Sidin kan dapat penyakit lumpuh tuh kita stroke. Lalu kemudian Sidin banazar juga Sidin membuat syair. Nang syair itu memuji-muji akan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai satu ketika karena asyiknya memuji Rasulullah, sampai Sidin bermimpi didatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Nabi Muhammad memusut-musut batis Sidin nang sakit tadi, nang stroke tadi. Dan alhamdulillah dengan izin Allah penyakit Sidin pun disembuhkan oleh Allah berkat melantunkan salat burdah memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan burdah itu pun itu ajaran Nabi Muhammad lawan Sidin baca nang ini di Sidin. Nah, dibaca oleh Syekh Muhammad Al-Busiri. Nah, salawat juga tuh. Salawat burdah, salawat dalail. Banyak lagi salawat-salawat yang lain. Oleh karena itu kita berusaha jangan sampai meninggalkan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-bab ar-rabi' fi fadilati sholati 'ala nabi. Bermula bab yang keempat menyatakan tentang fadilat keutamaan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla 'alayya wahidatan sallallahu alaihi asyran." Barang siapa ujar Nabi bersalawat kepadaku sekali aja. Misalnya apa? Sallallahu alaihi Muhammad atau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sekali aja. Niscaya Allah mencurahkan rahmat kepadanya 10 kali. Satu kebaikan, satu salawat yang kita lantunkan kepada Nabi Muhammad, Allah balas 10 rahmatnya. Maka rahmat ini kan kasih sayang Allah. Artinya katakanlah kalau kita membaca hati sedang ada tapi nyaman, baca salawat, Allah berikan rasa nyaman, rasa lapang dada kita berkat salawatnya. Rahmat itu banyak. Orang laki bini kada baakuran misalnya, nang laki barabah kahulu, nang bini barabah kahilir, baca akan pian salawat insyaallah baakuran aja nguring. Bangun besokan basah rambut pada dua, apakah maksudnya mandi, mengkada mandi kan bau. Kemudian Rasulullah SAW dalam sebuah hadis, "Man shalla 'alayya alfa marratin lam yamut hatta yubashsharu bil jannah." Nah ini, barang siapa ujar bersalawat kepadaku 1000 kali sehari, niscaya kada dimatikan inya kecuali Allah perlihatkan kepadanya wadahnya di surga. Dan Allah berikan kabar gembira dengan diperlihatkan surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla 'alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyran."
Menang siapa ujar Nabi bersalawat kepadaku sekali, salatan wahidatan, satu kali salawat, niscaya Allah curahkan rahmat kepadanya dengan sebab salawat yang satu kali tadi asyran 10 kali. Wa man shalla alaiya asyran, siapa yang sudah bersalawat kepadaku ujar Nabi 10 kali, sallallahu alaihi biha mi'atan, Allah balas 100 rahmatnya. Man shalla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali ujar Rasulullah, Allah balas dengan rahmatnya 1000 kali. Man shalla alayya alfan lam tamassahun nar, siapa yang bersalawat kepadaku ujar Nabi 1000 kali, niscaya tidak disentuh akan dia oleh api neraka. Jadi salawat berarti menjadi benteng, inya kada disentuh oleh api neraka berkat salawat nang inya baca itu tadi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man nasiya salata alayya, barang siapa melupakan bersalawat kepadaku, faqad akhta'a tariqal jannah, sungguh inya itu tersesat jalan menuju surga. Sesat menuju surga karena untuk menuju surga kada lain adalah tawassulnya lewat kita bersalawat kepada Nabi Muhammad. Contoh nang kayak kita berdoa aja kalau Bapak Ibu sekalian, kalau kita berdoa ya Allah diawali dengan salawat, ditutup dengan salawat. Itu. Jadi berarti pembuka rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak kita semalam tuh hendak berdiri bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Duduk itu aja bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi. Siapa yang membaca itu bismillah dan salawat, niscaya orang apabila hendak menggibah kita, hendak mengomongkan aib kita, Allah jaga akan kada sampai ke situ nya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna awlan nasbi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Ujar Nabi, sesungguhnya manusia yang paling utama denganku kelak pada hari kiamat adalah mereka yang banyak bersalawat kepadaku, ujar Nabi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, salatukum alayya mahafatun. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salawat kamu atasku itu mahafatun, sekama yamakul ma'un nar, sebagaimana memadamkan oleh air akan api. Yamhaqullahu ma'un nar, sebagaimana memadamkan, jadi artinya menghilangkan dosa tadi. Memadamkan oleh air akan api. Mahafatun, salawat yang kita baca itu mampu melebur dosa dan kesalahan kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya fi kulli jum'atin 40 marratan, siapa yang bersalawat kepadaku pada setiap Jumat, hari Jumat nih berapa kali? 40 marratan kali, 40 kali. Bila nyari Jumat duduk sidin badak barang bersandar di higa tihang kah, bersandar di higa dinding kah, baca salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, 40 kali sidin membaca. Mahallahu dzunubahu kullaha, ini saya Allah hapuskan akan dosanya semuanya, dosa-dosa kecil tadi. Nah, ada satu riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha, ketika itu Bapak Ibu sekalian, Siti Aisyah ini sidin sedang menjahit baju pakaian menjahit. Tiba-tiba lampu itu mati. Lalu jarum tadi tagugur dari tangan sidin, kada kawan menemukan di mana jarum nih. Lalu kemudian kadalawas datang Rasulullah masuk ke dalam rumah Siti Aisyah. Lalu Siti Aisyah takjub, aduh alangkah cemerlangnya bersinarnya wajahmu ya Rasulullah. Kan Rasulullah itu nur nang sempurna, nur nang misra aja kita nang sempurna dari Allah Subhanahu wa taala, memancar-mancar. Lalu ujar Rasulullah, wailun, celaka liman yarani yaumil qiyamah, bagi orang nang kada melihat aku kelak pada hari kiamat. Celaka ujar Rasulullah. Jadi Siti Aisyah bertanya, siapa nang celaka itu? Siapa nang pian? Maksud celaka itu orang nang kada melihat pian kelak pada hari kiamat. Al-bakhil ujar Rasulullah, orang nang pelit. Jadi Siti Aisyah, ya ke orang nang pelit itu kada pemberian duit, kada pemberian makanan minuman. Lain yang bukan itu yang saya maksud ujar Rasulullah.
nang bakhil itu ya Rasulullah bila mana disambat ngaranku di hadapannya inya kada mau menyahut dengan salawat lawan aku. Nah itu orang nang bakhil ya Rasulullah, yaitu orang nang ketika disebut ngaranku di hadapannya inya kada mau bersalawat aku, itu nang orang nang bakhil. Jadi kalau pian hendak bakhil kada kau melihat akan zatiyahnya Rasulullah di surga nanti, silahkan pian kada hakun bersalawat. Nah itu aja amalannya, amalan supaya kada melihat zatiyahnya Rasulullah, yaitu koler bersalawat. Nah pian ini termasuk orang-orang nang hebat. Bubuhan pian ini beratan adalah orang-orang nang luar biasa. Apalagi ini nah kai ulun perhatikan, masya Allah. Nih ayo sini di majelis Burudin ada, Masjid Habib Muhammad Porpo ada, di Wadah Rahmat Ridwan ada, di sini ada, sini ada di mana-mana sekali sini luar biasa. Nah jadi itu semata-mata mencintai kekasih Allah, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duduk bersalawat. Nah itu luar biasa, kita patut bahiri. Masa nang tuha kawa, si kita nang muda-muda nang sehat nang kokoh nih makada kawa, itu kan patut menjadi apa namanya semangat lawan kita. Nah sedikit lagi lah. Jadi bila orang nih ujar Nabi disambat ngaranku di hadapannya inya koler kada mau bersalawat, maka kalau kada hendak jadi orang bakhil bagi disambat ngaran Nabi langsung kita bersalawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Takutan rupanya bubuhan pian disambat bakhil. Makanya langsung menyahut sigar mata. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina wa nabiyina habibina syafi'ina wa maulana Muhammad. Rasa tarawihan pulang sekalinya. Itu artinya bilanya disambat ngaranku nya Nabi inya kada mau besar, itu orang nang bakhil. Jadi kalau kita kada hendak dicap sebagai orang nang bakhil, begitu disambat ngaran Nabi langsung kita menyahut salawat ya Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Jangan tak salah sahutannya yang guru. Begitu Bilal Allahumma shalli ala Muhammad Saleh ya. Anu Salim ya, rupanya kawannya si Saleh lawan si Salim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam min du'ain illa baina bani samai hajabun hatta yusalli alayya. Tidaklah dari min du'ain, tidaklah daripada doa kecuali antaranya dan antara langit itu ada dinding. Kayak apa membuka dinding? Hatta yusalli alayya, kecuali sehingga hanya bersalawat kepadaku, hanya sobek itu dinding tadi. Nah, terbuka dinding. Bila salli alayya in kharaqadzal hijab, apabila sudah bersalawat lawan aku ya Nabi, in kharaqadzal hijabu, niscaya sobek artinya terbuka akan itu hijab. Rufi'ad doa dan diangkat doa. Makanya kita tadi ujar tadi, kita setiap berdoa diawali dengan salawat, ditutup dengan salawat kepada Rasul, karena itu merobek hijab antaranya dan antara langit. Kalau Rasulullah man shalla alaihi fi yaumin mi'ata marratin, siapa yang bersalawat kepada Nabi 100 kali, qadallahu lahu mi'ata hajatin, Allah tunaikan baginya 100 macam hajat. Sab'ina min li akhiratihi, 70 daripada hajat itu untuk akhiratnya. 70, sisanya berapa? 30. Wasalasin 30 minha hajat, jadi li dunia, untuk dunianya Allah simpankan 70, karena nikmat yang sebenar-benarnya itu adalah nikmat di akhirat. Dunia ini hanya sementara. Sedikit. Wa qala sallallahu alaihi salatan wahidatan, siapa yang bersalat kepadaku sekali ya Nabi sallallahu alaihi wa sallam